O chłeruste Remusa i medycynach Michała. Cide Remus wrócił z Lepna na pustkowie. Świat nie miał dla niego ni ziudni wartości. Z żołna robiąc ich Michła i Morcena, naważącą jestku Marcjanna i godu dosę. Za czym oni to robią? To nie je dla nikogo woźni. Nie je wort rzec na tym świecie. Ciej sodu ze wszedźci ma do stołu, nie chcą jest. Knepie, co so z tobą dzieje? Pituła Marcjanna, ale Remus nic nie gudu. Łanie chłeri, jego skóra je żółtu jak gromica. Dopowiedział Michu. Może znajesz na to ja ci lici? Rzekła kucharka. Znają jedno jeden, a jak to nie pomoże, to ju chyba nigdy z tych chłeros cała nie widzę. Marcjanna zaczęła płakać, a Remus weszedł z izby. Marta nikomu nie zdradzała, skąd kasob złoto cierpieni knopa. A on był coraz słabszy i bardziej zmiarty. Mało jodu, tracił moc do roboty, a łebnąc czuł dziwne głosy. Ja ci kozę muszę zabić. Michu dorodził Remusowi, żeby się dospływiedzi. To pewna pomogło, ale dali był słabi i smutni. Miał też gorączka i nie mógł spać. Marcjanna, jak go widziała, zaraz odwrócała, bo nie mogła zżyć na jego cierpienie. Dowoła mu do jedzenia no lepsi szteczci, ja ci le rozmiał robić, ale knop nie miał apetytu i derch so robił chudszy. Jednego dnia, a było to 23 czerwca, łeb wieczór, przed świątojańską nocą, Remus szedł do checie Marty. Czej uzrzył go Michu, rzekł. Wieś te knepie, że dziś je noc cedów? Nie wiem. Dzisu w noce paproc kwitnie i my andziel przekłeżniu, ach to nalize i kwiat i wandziel, ten bandze w jedno szczęślewi. Powiedział stary parobk. Chcecie, żeby jo za nima siukał? Zapytał Remus. Nie, to je baro niebezpieczni i letko łebcia staci go siukonia, może człowiek umrzec. Chce równak prawie dzisu spróbować medycynów, jaci mogą chce welekarzec. Rzekł Michu. A ja ci to medycynę. Parobk nie odpowiedział. Leno pitu dali. Miał te cidę wziąć im strach? Wiera, nie pamiętam. Rzekł Remus, zadzewiony. Tak jest o prawie myślał, że jak tebe so ciego wezasz, twoja chłeros weszła pryć. Co wy chcecie zrobić? Dopytywał knop. Doznóż są sami głoryna. Ciej Leno słońce zaczął so pokazywać na niebie, Michu łebudził Remusa. Miał łeblokły dłudzi reboczci butę. Jedzemy na rybę? Mógł wam pomóc? Zapytał knop. Poj ze mną i nic nie gduj. Tej śle, koleżeci, Michu rzekł. Wchoduj terenem jest, płechil so i zdrze na łeda. Ja ci jest żółty. Remus nic nie rozumiał, ale zrobił to, co parok mu kozł. A Michu stonął za nim i tak mocno klepnął go w plece, że knop wpadł do życi. Łeb chwila nic nie widział, a ze mną łeda znowu jego cało. Dostał prawdzawy strach. Parobk płedł mu rąka, weciągnął go i zapytał. Te są ужас? Wieś, że jo? To baro dobrze. Tere chutko idziemy do domu. Na pustkach żdało na knopa łóżko w górści checi. Remus był tak słaby, że Michał musiał mu pomagać so zeblukać. Knop so położył i zare usnął. Sniły mu so ukości, biały ząbk i królewionka. Warało to wiele dni. Kiedy kureszce so łebudził, stojała koło niego Marcjanna. Chcesz coś zjeść? Zapytała. Jo. Błegu niech bandą dzanci. Bandze żył. Krzyknęła kucharka i płynękała zrobić mu coś do jedzenia. Po cile dniach knop kureszcia weszedł z izby butem. Przewitale go tam gbur zabłoczci i jego białka. Parobce wszedce bele rot, że Remus jest zdrów. Temu namieniony, tego nie minie. Rzekł Michu z radosną i wszyscy so zaczęli śmiać.